Кун Кенешлэн азьвыл тӧроез Алексей Прасолов ужез лэсьтыса мылкыд каремезъя куштӥськиз. Владимир Невоструевлэсь кандидатуразэ та уже ӵектӥз «Единая Россия» фракция. Со понна сессие лыктэм ваньмыз сямен депутатъёс дурбасьтӥзы. Опыт басьтӥз, опытэз солэн вань, депутатъёсын ужан опытэз вань, экономикаез адӟе улысен вылъёзь, можно шуыны, вань связьёсыз Государственной Думаын депутатъёсын, соин ик туж умой отношениез глава республики Александр Владимирович Бречаловен, огзэсты огзы валало. Тӧрлыклэн пӧртэм ёзъёсызлэн огкылысь кариськыны быгатэмзы та вакытэ уката но дуно, шуиз Александр Бречалов. Коронавирус ялан вӧлме. Калыклэн тазалыкезлы сяна, со бадӟым шуккет сётэ экономикалы. Соин ик туннэ быдэс кунамы ужбергатонлы юрттэт сётон ужрадъёс кутӥсько. Со и федеральной поддержка прямой указом президента, шуом, и озьы ик глава Удмуртской Республики аслаз распоряжениеныз поттӥз уже поддержка малый, средний бизнеслы. Озьы ик ми туннэ тоже кутӥмы решение, что уменьшить карыны налогъёсты по упрощенной системе налогообложения предпринимательёслы, кудъёсыз со бордын ужалоз. Со сяна, капчиятонъёс кылдытэмын огазеяськонъёслэн ваньбурзылы вытъёсъя. Уноез удысъёс понна со 1,5 процентозь кулэстэмын, нош спорт но физкультура удысысь предприятиос та налоглэсь туэ мозмытэмын. Юрттэт чакламын асылазы ужась адямиос понна. Нош висён аляку висъяськыса улон режимез тӥясьёс понна кыл кутон юнматэмын. Куронъёсты быдэсъясьтэм муртъёслы 500-ысен 5000 манетозь тыриськонъёс тупатэмын. Но таин уж йылпумъяськыны кулэ ӧвӧл, лыдъяло депутатъёс. Туннэ, кылсярысь, бадӟым сюлмаськон кылдытэ гуртъёсысь эм удыс. Тани со скорой помощьёс, кудӥз планово вал в 20-м году, соосыз бы сельское хозяйство ӵаляккез бы сётыны. Вот озьы малпаськисько. Сэре кудӥз ФАПъёс милям вань деревняын. Соосыз, мон скорой помощь сярысь верай, кудӥз плановый вань, допустим, мон уг шуы, план уг шукы. И тани до потэ вал, чтобы ФАПъёс, кудъёсыз вань али фельдшеръёслык, соос тоже ужаны мед кутскозы вал таӵе ситуация. Депутатъёс азе туннэ вань адямиос азе сямен ик чылкытлыкъя, ог-огеныд висэз чакланъя куронъёс пуктӥсько. Но со сяна вань на кагаз вылэ гожтымтэ куронъёс. Со шуг-югдуре сюрем муртлы юрттыны дась луон. Та ужез депутатъёс нуо нуналлы быдэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».